Мэндэ сайн байна, эрхим хүндэтэ буряад хэлэй үзэгшэд. Манай «Түхэриг» дамжуулгамнай саашань гоё һайхан харгыдаа гараад лэ, хүн зондоо, Улаан-Үдэ хотынгоо гудамжануудта уулзажа ерээд лэ, мүнгэеэ тараахымнай зүбшөөгыт даа. Хүн бүхэндэ, юун гэдэг юм даа, талаантай байгты мандатай уулзахын тула. Юундэб гэхэдэ, олон мүнгэ бэлдээд байнабди. Мэндэ. Мэндэ, сайн байна. За, та хэн гэжэ нэрэтэй, ямар нютагай, хөөрөөд үгыт. Зоригто, Захааминай. Захааминай. Манай мүнөө «Түхэриг» дамжуулга болгожо ябанабди, ойлгоот, а? Ага. Арай тантай уулзажа, баһа нэгэ халта буряад хэлээрээ наадажа, хүгжэжэ, нэгэ һонин хөөрэлдэжэ оролдохо байгаа. Ходо хандаг, баяртай. Жадный гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Хомхой сэдьхэлтэй. За, зүб даа. Болтогой. За, түрүүшын үгэ таахи. Жадный, жадный гэн гээрэмни сразу таахи. Мүнгэн хэрэгтэй болоо, за. Түрүүшын 200 түхэриг арай хиидэжэ ошоо. За, баярлалаа. За, гоё, гоё. За, хоёрдохи шатамнай бэлэн. 10 үгэ 30 секунд соо оршуулха хэрэгтэй. Үгэ бүхэниинь 100 түхэриг. Табан үгыень зүб таагаа һаа, гурбадахи. За. За, эндээ сэдэб оршуулжа абагты. Өөрөө, өөрөө харагты, за. Намда үгыт. О, гэр бүлэ. Аха. Гэр бүлэ гэһэн удхатай тема сэдэб гэдэг, а? За. За, нэгэн, хоёр, гурба. Бабушка по линии матери. Эжы. По линии матери. Нагаса эжы. Зүб. Сватья. Худанар. Ага. Так, двоюродный. Дүү. Двоюродный. Двоюродный гэдэг, Хоёрудный гэжэ. Ямар дүү гэдэг бэ? Дүү даа. За, младший ребёнок. Адхан. Ага. Родственники жены или мужа? Зүб, зүб. Хаданууд. Үгы, үгы. Худанар. Үгы. Хадамууд. Хадамууд, за. Время. Ай, да, за. Сейчас. Бабушка нагаса эжы таагаат, худагы таагаат. Үеэлэн, к сожалению, таагаат. Үеэлэн. Адхан таагаат. Хадамууд таагаат. Аха. И всё, дүрбэ. Үгыл даа арай. За. За, 400 барюулагты. Хоёр, гурба, дүрбэ. Зэ, дээрэһээнь иигэжэ барижа ерээд лэ, ахатан красавчик. За, баярлалаа. Танда би энэ мүнгыетнай танда бусаахам. Үгы, үгы, үгы. Үгы, залуушуулда тараагты гээд, хэлээ мэдэжэ байһан хүндэ тараагты. Үгы. Танда, энэ ханжаб, минии түлөө. За, мүргөө. Баярлалаа, һайн. За, һайн даа. Энийг та абашаха, мартажа ябана. За, за, һайн. За, баярлалаа. Яар, ямар гоё иигээд лэ маанад. Түрүүшын хүн манда шүүһэн юумэ хуу һүрэн үнэхөө. За, мүргөө. Сайн байна. Холбоошот. Би «Түхэриг» дамжуулга болгожо байна, мүнгэ тараажа байна. Нүгөө буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ. Наадаял даа. Тан ямар нютагай? Ярууна нютагай. Та? Хэжэнгэ. О, Ярууна, Хэжэнгэмнай одоол арай буряад хэлэн дээрэ бэрхэнүүд даа. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Мэдэгма. Та? Баяр. Мэдэгма, Мэдэгма, баяртай. Хэнтэй наадахаб? Хоюулаа наадахада хамаагүй. Хоюулаа. За, тиигээ. Тантай түрүүн наадахаяа, потом. Ой, болтура, хамһан. Ой, бэе бэедээ хамһалсаарай лэ, хамаагүй. За. Летучая мышь буряадаар юун гэдэг бэ? Летучая мышь гээшэмнай, тээ, мышь гээшэмнай хулгана. Аха. Ниидэдэг хулгана. Ниидэдэг хулгана. Үрмэшөө гэдэг. Үрмэшөө гэдэг. За. За. За, ну ладно, мэдэгма. Энтэ даа, баяртай. Ниидэдэг хулгананай түлөөр баярлалаа. Сайн байна, «Түхэриг» наадая. Үхибүүдтэ мороженое абахат. Үгы, үгы. Үгы. Не, не, не. Привет, гэдэг. Наадая, наадая, байгты. Арюна гэжэ нэрэтэй гү? Арюна. Арюна. Арюна, Арюна, Арюна. За, хандага үгшүүл. Сайн байна, басагад. Би «Түхэриг» дамжуулга болгожо ябанаб, а? Би буряад хэлэ мэдэһэндэ мүнгэ тараажа ябанаб. Та басагантай ябанабта? Тиимэ. Аха. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Долгор. Долгор, та? Алина. Алина. За, юу хэжэ ябанабта хоюулаа? Амаржа ябанабта? Амаржа. Амаржа. За. «Түхэриг» дамжуулгамнай хараа? Хараа. За, наадая. Наадая. О, ямар зүрхэтэй. Үгы гэлдэ, энэ дүүрэн хүн байна. Узкий гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Хүсэлтэй. Дээрэ юу? Узкий. Заахан. Тэрэ, маленький. Заахан, узкий. Богони бэшэ. Узкий, узкий. Мартаад байдаг. Уйтан. Зэ, энтэ даа. Но, бараг лэ, но, зэ, баяртай. Баяртай. Аха. Сайн байна. Ямар нютагай? Түнхэнэй. Түнхэнэй. Хүбүүгээ оюутан болгохоо һурагты. 11-дэхи дуун. Тии, һая дүрбэ. Городто һурадаг та. Хэн гэжэ нэрэтэйб? Юра. Юра, буряадаар мэдэхэ гүш? Хэн? Нэгэ жаахан. Нэгэ жаахан. Та хэн гэжэ нэрэтэйб? Саяна. Саяна. За, би «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанаб, а? Мэдэхэ гүт? За, мэдэхэ хадатнай нэгэ наада туршахамнай гү? А? За, туршая даа. Беглец. Беглец, бегать — гүйхэ, беглец, беглец, не помню. Беглец. Гүйгөөшэ гэнэ. Гүйгөөшэ. А, үгыл даа, ондоо, ондоо, за, һайн даа. Шамтай туршахамнай гү? Туршая даа. Ладно, давайте. За, тетрадь юун бэ буряадаар? Дэбтэр. Оо, эжыһээрээ бэрхэ хүн байна. Намайе һурахаа һайнаш гү? За, бари. Спасибо. За, байжа, бү яара, бү яара, бү яара. Мүнөө 10 үгэ шамайе һурахаяа, а? 10 үгэ. Тиихэдэнь энээн соо үгэ бүхэниинь 100 түхэриг. 30 секунд соо оршуулха хэрэгтэйш, а? Аха. За. 10 үгэ таахи, 1000 ябахаш. За? Аха, за. Эндэ нэгэ юумэ гарга, саараа, харангүйгөөр намда үгыш. Не посматривай меня, да? Оо. Оёо, за. Мори һайн мэдэхэ гүш? Үгы. За, туршая даа. Тээ, өөрөө гаргаха юмши даа. За, бэлэн? Нэгэ, хоёр, гурба, дүрбэ. Уздечка. Уздечка. Мэдэхэб. Үгы. Аркан. Мэдэхэб. Кобылица пятилетняя. Да хотя бы жеребец юм. Морин. Седло. Седло, мэдэхэб. За. Жеребёнок до года. Юун гэдэг бэ? Заахан морин. Заахан. Стремя, стремя. Стремя. Оног, оног. Время. За, за. Юушье таагаагүйлши даа, муухай. За. Наадахамнай гү? Юундэ гэжэ? Үгы, яаха юм? «Түхэриг» дамжуулга буулгажа ябанаб, а? Энэ манай нэбтэрүүлгэ буулгадаг тиигээд. Юу, тани хуу мэдэхэ гү? Үгыл даа, монголшууднай наадахаа нүгэбди гэнэ. За. Ябая даа саашаа. Оо, залуу хүбүүн ябажа байна. Сайн байна, сайн байна. Наадая даа, наадая даа, тогтош. Ямар гоёор сүлөө гэб гэхэдэ лэ. Ай, шэрэн байна лэ даа. Оо, харыш тэрэ. Ямар гоёор. Тогтыт даа, хайшаа шууд, наадая үзэел даа. За, бай, шамтай наадая үзэе. Сайн, хэн гэжэ нэрэтэйбши? Ты знаешь бурятский язык? Да, знаю. Хэн, хаанахибши? А, нет, ну так, разговорный. Разговорный. За. Как зовут? Амон. Да, конечно. Сайн байна. Сайн байна, сайн байна. Би Аюр. Аюр. Хаанахибши, Аюр? Би Хурамши. Би Хурамши. Чё, поиграем в «Түхэриг»? Знаете передачу «Түхэриг»? Нет. Я за перевод бурятского слова, ну, то есть русского на бурятский, раздаю деньги. И, то есть я вам скажу, допустим, солнце, вы скажете наран, я вам деньги дам. Ну, я не все знаю. Но давайте попробуем. Вот ты ж тоже с Хурамши? Нет. Откуда? Я с Хоринска. Хоринск. Ну что, ребят, попробуем? Кто из вас будет пробовать? Давайте я. Он больше. Давайте я тогда. А давай, Ир. Самый простой. Ёжик. Ежик. Я не знаю. Скажи ежик по-бурятски, юун бэ? Ежик? Ежик. Да, үгыл даа. Нет, заря называется. Заря. А я думал, ты зайчик. Зайчик шандаган так-то. Всё, баяртай. За, иигээд мүнөө Захитахын тэндэхэнэй айл һуужа байна, тэрэ айлда дүтэлөөд наадажа туршая. Ээ, ямар гоё гэр бүлэ гээшэб даа. Мэндэ, мэндэ, мэндэ. Хэн гэжэ нэрэтэйб? Сэгма. Сэгма. Ямар нютагай? Агын. Оо, Агын. Манай, та бодыт, бодыт. Та һуугты, һуугты, хамаагүй. Та наадана гү даа, нүхэртэй наадаха. Та хэн гэжэ нэрэтэйб? Баяр. Өөрөө хаанахиб? Хэжэнгын. Хэжэнгын. Ямар гоё микс гээшэб, Хэжэнгын, Агын. Арай. За. Иигээшэ. Та буряад хэлээ һайн мэдэхэ гү? Мэдэхэ. Танда хатуу үгэ хэлэхэм гү, зөөлэн үгэ хэлэхэм гү, или дунда зэргэ үгэ? Хамаагүй. За, өөрөө мэдэнэ. За, өөрөө мэдэнэ. Аха. Би танда энэниие үлгэхэб. Дээшээ хараад үгыт. Нэгэ һамганай амар хурган ябашана. За. Түрүүшын үгэ, минии һанахада, бэлэн. За. Ворот. Заха. Та-ра-ра-ра. Ну, естественно, жагын гэжэ мощный байхал даа. За. За, саашань наадая, саашань наадая. Саашань наадая. За, 10 үгэ, 10 үгэ, 30 секунда. За. Бултыень таагаал һаа, 1000 түхэриг. За. Нэгые гаргахат. Оо. Тоног зэмсэг гэһэн сэдэб, тема. Зэмсэг? Тема такая. 10 үгэ. Бэлэн? Нэгэ, хоёр, гурба. Гвозди. Алхаар. Юун, зүб. Плеть. Ташуур. Зүб. Молот. Алха. Пила. Хюрөө. Зүб. Паяльник. За, рубанок. Юун бэлэй даа? Лопата. Хүрзэ. Зүб. Наковальня. Наковальня. За. Мэдэхэгүйл. Табые гараа. Табые таагаа. Хадаа таагаа, ташуур, алха, хюрөө. А үшөө юун гээб даа үшөө? Юун мэдээб юу? Рубанок. Рубанок юун бэлэй даа? Рубанок юун бэ? Харуу. А, точно. За, энэ 500 түхэриг. Ой-ё. Табан үгэ таагаа хадаа, табан үгэ таагаа хадаа. Ямар ехэ. Гурбадахи шата руу ороот. Гурбадахи шатамнай манай ивээн тэдхэгшэ «Диагрупп» асуудалнуудые һурана. «Диагрупп» мэдэхэ юм? «Диагрупп». Тэрэ эмэй газарнай, «Диамед» урда байдаг. За, за. За, тэдэндээ асуудал. Эмшэ аргашадай тэмдэг дээрэ ямар амитан зураатай байдаг бэ? Эмшэ. А, байна же? Могой, наверное. Дээрэһээнь үшөө 300 ябая. Яагаад? Яа, буряад хэлэнэй багша бэшэ гүт? Бэшэ, бэшэ. Та иигээд олигой гоёор буряадаар хөөрэлдөөд, үхибүүтнай хөөрэлдэдэг гү? Муугаар хөөрэлдэдэг. Муугаар хөөрэлдэнэ. Ородоор хөөрэлдэжэ байна. Ну. Заагыт даа. Иигээд лэ ямар ехэ мүнгэ шүүгээ гүт даа. За. За. Баярлаа. Баярлаа. Спасибо. Һайн даа. За. За, би энэ ябашаха. Баяртай. Баяртай. За, бүтэн. Халта тогтыт даа, пожалуйста. Давайте поиграем в передачу «Түхэриг». Я снимаю за знание бурятского языка. Да. Нет, нет. Я отбуду деньги. Ну, пожалуйста. Почему позориться? Вы такие классные, красивые девушки. Она вообще не бурятка. Я не бурятка. А вы можете проходить, стоять, да? Как зовут? Как зовут? Здрасте. Меня зовут Долгора. Меня, я не бурятка. Как зовут? Долгора. Я метиска. Это не похоже, не похоже. Долгора, меня зовут Ким. Мы снимаем передачу «Түхэриг». За знание бурятского языка мы раздаём деньги. Я не знаю, правда. Как будет щёчки по-бурятски? Не знаю. Хасар. Пока. Спасибо. Спасибо. А чё? Я верил в тебя, Долгора. Это известный видеооператор, мощный парень, спортсмен, красавчик. И видеооператор, и фотограф, и человек вообще многогранный во всём. Он даже в ММА участвует. Смотрите, какие банки у него. Илья, привет, дорогой. Здорово. Я снимаю свою передачу про знание бурятского языка. Скажи, как будет свадьба на бурятском? Ты же часто фотографируешь свадьбы. Свадьба на бурятском как будет? Я тебе сразу деньги дам. Можно звонок другу? Да, звонок другу можно. Русскому парню позвоню. Да, русскому парню. Ну, который в бурятской деревне вырос. Сейчас позвоню, погоди. Так. Это популярный человек в городе. Очень дорогой. Так говорит только он и моя мама. Алло. Алло, Женя, привет. Смотри, меня по телевизору, наверное, показывать будут. И меня спрашивают, как будет по-бурятски свадьба? Блин, так я не знаю сам. Что? Я сам не знаю, прикинь, ни разу даже. Ты же по-бурятски хорошо разговариваешь, ты чё? Ну да, я типа свадьбу что-то нет, не катать не. Я тебе ещё один шанс даю, кому-нибудь из ведущих позвони тогда. А? Загуглил и всё. Слушай, нам деньги дадут, если ты правильный ответ скажешь, сам загугли. А как я загуглю? Я же разговариваю по телефону. Ну, наверное, это как его, ну, не знаю, но обычно говорят, хадаак ставят, но как хадаак, это совсем другое. Не, хадаак — это сватовство. А, сватовство. Ну ладно, в общем, двойка, давай, пока. Ну, давай. Давай. Мы звоним известному ведущему Булату Дынжинову. Алло, Булат, привет. Слушай, я участвую в передаче «Кто хочет стать миллионером» по-бурятски. Скажи, свадьба как по-бурятски будет? Свадьба? Свадьба. Түрэ. Как? Түрэ. Түрэ, говорит. Түрэ наадан. Түрэ наадан. Болот, сайн байна. Сайн байна. Это Ким Харганаев. И ты стал участником передачи «Түхэриг». «Түрэ хурим» называется. «Түрэ хурим», түрэ наадан. Түрэ наадан. Илья заработал 200 рублей. На, держи. Прикинь, мне реально 200 рублей. Я кэш в руках держу, прикинь, пару соток. Всё, он сотку тебе скинет. Ладно, давай, меня на свадьбу продашь, я тебе 100 рублей дам. Сотка моя. Давай. Слушай, ну прикинь, народ. А я как раз же карточку дома забыл, и вот ребёнок, кстати, где ребёнок? Всё, ребёнку что-нибудь купишь. Ребёнок ходит, просто там у меня. Всё, давай. Рад был увидеться. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Аюр. За, Аюр. Ши даарана гүш, Аюр? Хүйтэнөөр хусалаад ябашье. За, хаанахи? Исэнгэн. Исэнгэн. Уу. Ярууна. Исэнгэн мэдээб даа. Хэн, Аюр гэжэ хэлээ? Аюр, на. Аха, за, Аюр. Юу хэдэг, Аюр? Вообще или в данный момент? Вообще? Вообще, ажал хэдэг. Ажал хэдэг. Аа, юушье хэдэггүй гэжэ байна. А на данный момент юу хэжэ байнабши? Хүниие хүлеэжэ байна. Но. За. За, түрүүшын шатамнай нэгэ үгэ оршуулха хэрэгтэй. Оршуулһан саараа 200 түхэриг шүүхэш. Аха. За, туршая. Туршая. Носки. Носки буряадаар гү? Аха. Һаймган. А үшөө ямараар хэлэхэ һэн, ондоогоор, турецкээр хэлыш даа. Турецкээр би мэдэхэгүй. Үгы, ши юундэ буряадаар үгэжэ орноши? За, за, түрүүшын, Аюр. Шинии эндэһээ нэгэ гарга. Хамаагүй даа. Нэгэ гаргаад, харангүйгөөр намда үгыш. За. Энэ, энэ. Ого. Бэеын хуби. Мэдэнэ гүш юм бэ? Үгы. Части тела. Тема «Части тела». 10 үгэ, 30 секунд үгэнэш. Аха. Үгэ бүхэниинь 100 түхэриг. Бэлэн? Бэлэн. За, ябая. Стопа. Оо, мэдэхэгүйл би. Кадык. Мэдэхэгүй. Матка. Мэдэнэгүй. Запястье. Мартахаяал би. Уши. Шэхэ. О, молодец. Грудь. Диафрагма. Хүхэ. За, мочевой пузырь. Юумэ тэһэрхэй байна гэдэг үү? Время. На, хэлыш даа энэниие. Урдаа үгы юм даа. Юумэ тэһэрхэй байна гэдэг үү? Юумэ тэһэрхэй байна гэдэг үү? Ай. Та барьты. Я думаю. Үгы даа, мартахаяал би даа. Грудь, диафрагма. Хүхэн. За. Шэхэн и Шэхэн. Всё. Сууха гэдэг юм уу? Сууха. Сууха тэһэрхэй байна гэжэ. Ши манайхяар суухатнай ондоо, Яруунынхяар. За, үшөө Яруунынхяар болодог гү? Танда нэгэ юм манай Хэжэнгынхеэр, манай Захааминайхяар. За, юу, бэрхэш даа. Ким Харганаев. Аха. За. А, ши Ким Харганаев. Үгы, та Ким Харганаев. А, би Ким Харганаев. А, за. За, за, баяртай. Баяртай. Би шамда дуратай. Амар мандэр. Һээр наашаа. Амтатай. Амар мандэр. Хамаагүй. Весь мир учит бурятский язык. А ты? Школа бурятского языка «Амар мэндэ». Жить, чтобы быть нужным. Элсээб даа гэхэдэ алдуу болохогүй. Юундэб гэхэдэ, ямар ехэ мүнгэ мүнөөдэр тараагаашье, ямар ехэ зонтой уулзаашье, ямар һонин ехэ үгэнүүдые мэдэдэг болообди, тиимэ бэзэ? Тиигээшье буряад хэлэеэ, хүндэтэ айлшад, мартангүйгөөр лэ Түхэриг дамжуулгамнай харажал байгыт даа.